די מעשה אזוי, די ערשטע מאל האבן מיר אנגעהויבן אז מען דארף, מען דארף rethink ן תשובה, מען דארף בעצם נירו לכם ניר ואל תזרעו אל קוצים, מען דארף אנהייבן פון אלף, מען דארף צוריק גיין, מען דארף צוריק גיין אין חדר אריין, ווייל די מאדעל פון תשובה וואס אונז, וואס אונז practice ן, אדער על כל פנים א חלק פון אונז, איז obviously צובראכן און און ס'איז פראבלעמאטיש, so און ווילאנג ווילאנג אונז פאטשקענען און אונז מוטשענען זיך מיט א סיסטעם פון תשובה וואס ארבעט נישט, איז טוט מען נישט קיין תשובה ווי ס'ברויך צו זיין, און פארקערט, ס'געבט אונז א negative association מיט תשובה, און סיי דו האסט גארנישט אויפגעטון פון שלעפן suitcases, און און סיי אז דו טוסט נישט, יא, מ'טוט נישט באמת תשובה, so דאס איז געווען די ערשטע שמועס, און די שמועס האט מען אנגעהויבן האט מען גערעדט אז א גרויסע חלק פון די שורש הענין פארוואס מען טוט נישט תשובה איז אז, זעץ דיך דארט please, איז ווייל איז ווייל מען האט מען האט גע pick ט די wrong enemy, פשט אז א מענטש איז frustrated, מען דארף דיך blame ען, אייביג די יסוד איז מען דארף טרעפן א scapegoat, איז די scapegoat בדרך כלל איז די יצר הרע, יעדער ווייסט די יצר הרע איז דער שלעכטער און וועגן דעם, ער הייסט דאך אפילו אין זיין נאמען, יא, איז איז. איז ער די bogeyman, און ממילא מען direct אונזער גאנצע תשובה אלס ער איז די villain, און ממילא ס'איז, און ווען מען קען נישט אויסלעשן די יצר הרע, סיי מען קען נישט, און מען פארשטייט בעסער פארשטייט מען אז מען וויל נישט, און אז די אייבערשטער וויל נישט, און אויב אזוי, איז וואס זעמיר געבליבן? לעצטע מאל האבן מיר גערעדט וועגן די מהות פון חטא, די מהות פון חטא בין אדם למקום, דאס איז געווען די נושא, ווי וואס טוט אן עבירה צו דיין relation מיט די אייבערשטער, וואס מיינט עס, ווי אזוי affect עס דיין relation מיט די אייבערשטער, און דאס איז געווען, דאס איז געווען וואס מ'האט געשמועסט לעצטע מאל. איז אויב לעצטע מאל האבן מיר גערעדט בין אדם למקום, וויל איך יעצט רעדן בין אדם ליצרו, היות דאך דא אוי לי מיצרי אוי לי מיוצרי, פריער האבן מיר גערעדט פון די חטא מה שנוגע צו די אוי לי מיוצרי, און יעצט וויל איך אביסעלע רעדן פון די relation וואס יעדער איינער האט מיט זיין אייגענע יצר הרע. וואס איז, ווייל ווייל אויב מען גייט וועלן eventually גיין אויף א מהלך פון תיקון, און א מהלך פון תשובה, און קענען ווייטער גיין, מוז מוז מען דאך פארשטיין וואס שלעפט אונז צוריק. אונז האבן געזען לעצטע מאל, חטא איז בעצם א מורא'דיגע פראבלעם. חטא איז א געפערליכע זאך, ס'איז א געפערליכע זאך אין יעדע וועג, אם כבנים אם כעבדים, ס'איז ס'איז א פראבלעם, ס'איז א זאך וואס אונז וויל מיר נישט, יא, ס'איז א זאך וואס בעצם א מענטש, קיין איד וויל דאך נישט חוטא זיין באמת, איז פארוואס טאקע זינדיגט מען? נישט נאר מען זינדיגט, ככלב ששב על קיאו. איז איז אזוי, מ'האט גערעדט לעצטע וואך מיט משה חיים, מ'האט גערעדט וועגן א געוואלדיגע phenomenon וואס מ'דארף אביסל עומד זיין אויף, און איך מיין ס'איז ממש מ'דארף עס אפלערנען. די phenomenon איז אזוי, אסאך מאל זעסטו א מענטש גייט און און so לאמיר פארשטיין די צורת הדברים, צורת הדברים איז אז א מענטש גייט אריין אין א fast food joint און און ער order ט א געוואלד, יא, טויט הונגעריג, ער order ט מורא'דיג אסאך, האלבוועגס אויב דו גייסט נאכדעם גיין, גיי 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 אויף א שפאציר אין א fast food פלאץ נאכדעם וואס פיר טישן האבן געענדיגט עסן. ס'זעהט אויס ווי א zoo, ס'זעהט נישט אויס ווי מענטשן האבן דא געענדיגט עסן א meal, ס'זעהט זעהן אז ס'איז דא sandwiches, soda אריינגעגאסן אין דעם, מענטשן מ'מאכט ס'איז א מורא'דיגע, און ס'איז נישט איין מענטש, איך האב גערעדט מיט אפאר מענטשן, ס'איז א זאך וואס מ'זעהט, מענטשן דו קומסט ארויס פון עסן fast food ביסט אויפגערעגט אויף די עסן, מיט צו half way אין, דו ביסט ביסט frustrated, ביסט אויפגערעגט, דו שעלטסט די טאג, מ'גרעבסט, מ'איז bloated, דו ביסט נישט full, יא, מ'איז נישט full, מ'איז געשטאפט, יא, מ'איז נישט full, און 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 מ'פילט עקלדיג, ס'פילט אזוי נישט גוט, דו האסט נאך קיינמאל נישט געזען איינער ענדיגן א bowl פון chicken soup אדער א bowl vegetable soup און זאגן פעך פארוואס בין איך געבוירן געווארן, יא, דו טרעפסט עס קיינמאל נישט, ווען איינער שטאפט זיך אן, יא, he stuffs his face, פארוואס, וואס איז דאס? וואס איז די relationship וואס דו האסט מיט דעם? יעצט אזוי, וועסטו וועלן זאגן אז די ערשטע מאל וואס דו האסט געגעסן fast food אין דיין לעבן, ניין זאג איך דיך יא, יעדער איינער ווייסט, נאך מער, דו האסט אפשטעלן א מענטש בשעת ער order ט און פרעגסט אים, וואס גייט זיין דיין mood ווען דו גייסט דא ארויס? ער וועט דיך שוין יעצט זאגן. איז א מורא'דיגע, טראכט אריין, איז דאך א מאדנע phenomenon. ער ווייסט פונקטליך אז, און ס'איז נישט פשט אז אונז ווייסן מיר נישט וואס ס'מיינט צו consume ען נארמאלע עסן. ווייל כנ"ל, איינער ווען דו ווען יא דו טרעפסט צוויי מענטשן, און איינער וואס עסט נארמאלע גוטע עסן, ער עסט toast מיט אייער מיט א vegetable salad, האסט אין דיין לעבן נישט געזען איינער וואס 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 זעט אויס אזוי, קיינער נעמט נישט נאכדעם די salad מיט די toast און גיסט אריין soda אין אים, פארוואס זאלסטו אריין גיסן soda, וואס האט ער דיך שלעכטס געטון? אונז גיימער רעדן וועגן עסן היינט. אין משלי שטייט, כן דרך אשה מנאפת, אוכלה ומכסה את פיה ואמרה לא פעלתי עון. איז עס איז זייער א. אונז האבן originally גערעדט אז אויף די ערשטע זאך אין די list גייט מען נישט, גייט מען נישט תשובה טון די יאר. און קען זיין די יאר דארף מען נאכנישט תשובה טון וועגן דעם, אבער מען דארף עס פארשטיין. די מציאות איז אז קנאה תאווה והכבוד מוציאין את האדם מן העולם, און די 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 כ'מיין תפארת ישראל זאגט אויפן פלאץ אז רוב עבירות זענען בכלל קנאה תאווה כבוד. איז איך ווייס נישט צו רוב בכמות, רוב בכמות גלייב איך נישט, אבער ס'איז זיכער רוב באיכות. דאס מיינט אז אז די רוב פון די struggle פון א מענטש מיט זיין יצר הרע בחיי יום יום איז איז אין קנאה תאווה כבוד. און און איך וויל דאס explore ן, ווייל קנאה תאווה והכבוד, אויב, מיין איך אזוי, אויב אונז זעמיר גערעכט אז די יצר הרע איז נישט די enemy, און אויב אונז זעמיר גערעכט אז די יצר הרע איז נישט די פראבלעם, פארקערט די יצר הרע איז א code word פאר דיין אייגענע אינסטינקט, פאר דיין אייגענע זיך, פאר די אייגענע ווער דו ביסט. איז דארף מען פארשטיין וואס דא גייט פאר. איז איז אזוי. איז ווער איז דעם יצר הרע? און וואס טוט ער מיט אונז? איז איז אזוי. אונז האבן געברענגט א מדרש וואס זאגט טוב, יא, טוב זה יצר טוב, טוב מאוד, טוב מאוד האט מען געזאגט אז טוב זה יצר טוב, מאוד זה יצר הרע, פארוואס? מ'האט געזען דארט די מדרש אז ווען נישט יצר הרע וואלט קיינער נישט חתונה געהאט, וואלט קיינער נישט געגעסן, וואלט קיינער נישט געבויט א ביזנעס, יא אזוי ווי שלמה המלך זאגט אז ער האט געוואוסט איז כל כשרון המעשה איז אלעס קנאת איש מרעהו. למעשה אבער ס'שטייט אויך אין גמרא אז שטייט אין גמרא אז יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, יצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום, יעצט זענען מבקש להמיתו, פשט איז יצר הרע וויל דיך הרג'נען, איז די שאלה איז וויטש וואן, און מ'האט געזען, איך מיין איך האב עס גע quote לעצט יאר, אז די יצר הרע איז אפילו יוצר קרע רע, שנאמר כי יצר לב אדם רע מנעוריו, איז פשט איז אז איז די תורה זאגט אז די יצר הרע איז רע, יא און וואס איז די איז עס טוב מאוד? יא טוב מאוד און רע זענען זייער זענען נישט זענען נישט יא דאס איז נישט 10% און 15%, טוב מאוד און רע זענען צוויי ממש diametrically opposed זאכן, אדער איז עס טוב מאוד, טוב מאוד מיינט בעצם ווי די מדרש ברענגט ארויס ס'איז ס'איז די ס'איז די ס'איז די די driving force אונטער יעדע זאך וואס איז גוט אין לעבן, און רע, רע מיינט רע מוחלט, יא ס'איז רע, so וואס איז עס? מבקש להמיתו, מבקש להמיתו מיינט מוציאין את האדם מן העולם, it's gonna destroy your life. וואס איז די ווארט? וואס איז די תירוץ? איז די כתוב השלישי מכריע ביניהם איז אזוי. די וועלט, לא תוהו בראה לשבת יצרה, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און אין די וועלט, די רצון השם איז אז זאל זיין מענטשן וואס זאלן, וואס זאלן, וואס זאלן חתונה האבן, האבן קינדער, עסן, בויען שטעט, בויען ביזנעסעס, בויען א civilization, יא, מיין יעדער מענטש דארף דאך האבן פרנסה, ס'איז דא א גאנצע זאך וואס בעצם די אייבערשטער וואלט אלעס געקענט טון, right? די אייבערשטער וואלט געקענט אריינפילן און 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 דיך און דיך לייגן אויף א feeding tube, און דיך לייגן אויף א אויף א אויף א respirator, און דיך אראפשיקן עסן, right? דאס אלעס וואלט ער געקענט טון, אבער נישט דאס, נישט דאס איז די סיסטעם וואס די אייבערשטער האט געוואלט. איז יעצט למעשה פאר קיום העולם מוזטו עסן, ווייל אויב דו גייסט נישט עסן גייסטו שטארבן. און דו מוזט חתונה האבן, ווייל אויב דו גייסט נישט חתונה האבן וועט נישט זיין קיין וועט נישט זיין קיין מענטשן. איז וואס וואס די אייבערשטער האט געטון איז, ער האט געטון א מורא'דיגע ענין, און דאס איז אז ער האט attached צו יעדע זאך וואס איז critical פאר לעבן האט ער attached א הנאה. right? so וואס געשעט? וואס געשעט איז אזוי, בעצם איך וואלט דיך געקענט מאכן, איז געדענקסט ביי COVID, מען האט נישט גע taste קיין טעם אין עסן, מען האט געגעסן ווייניגער. יא, ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. פארוואס? ווייל אויב דו באקומסט נישט קיין הנאה עסטו ווייניגער. און ווען דו וואלסט בכלל נישט געהאט קיין הנאה, ס'וואלט געווען א duty וואס דו וואלסט געדארפט טון, איז דעמאלטס יא, וואלסטו עס נישט געטון. יא, רוב מענטשן, פארוואס זאל איך עס טון? איך וויל עס נישט טון. זעסט, איך האלט פון דיינע responsibilities טוסטו טאקע נישט. איז ווען, ווען, איז, די פראבלעם איז אז די אייבערשטער קען נישט afford ן אז יעדער מענטש זאל אפמאכן ווען ער וויל עסן, ווען ער וויל טרינקען, ווען ער וויל חתונה האבן, ווען ער וויל שלאפן. און ממילא וואס די אייבערשטער האט געטון איז ער האט connected צו יעדע זאך וואס איז חיוני צו די survival פון א מענטש, צו די survival פון די וועלט און צו די survival פון mankind, האט ער attached א הנאה. און ממילא האסטו א motivation. איז פשט אזוי, דיין גוף דארף האבן א געוויסע amount פון vitamins, און א געוויסע amount פון protein, און א געוויסע amount פון calcium און magnesium און whatever ס'איז. איז וועגן דעם וואס די אייבערשטער האט געטון איז ער געגעבן ער האט attached א הנאה צו די עסן, און וועגן דעם גייסטו עסן, עסט עסן vegetable soup, עסט עסן ברויט מיט אייער, עסט עסן א salad, עסט עסן דאס וואס א מענטש דארף עסן בעצם וואס די body דארף האבן, און האסט א הנאה, הנאה בעצם א מתן שכרו בצידה, דו טוסט פאר די אייבערשטער א טובה, ווייל למעשה אזוי ווי הלל הזקן זאגט דארט אין די גמרא אז ער האט געטון א חסד עם עני, יא הלל הזקן פאר ער פלעגט גיין עסן פלעגט ער זאגן איך גיי טון א חסד מיט א ארעמאן, יא ווייל מען דארף פיטערן די גוף. איז בעצם טוסטו א חסד, איז די אייבערשטער גיבט דיך א גיבט דיך א גיבט דיך א מתן שכרו בצידו, און די מתן שכרו בצידו איז א געוויסע motivation וואס דאס וואס דאס motivate א מענטש צו עסן, צו שלאפן, צו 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 חתונה האבן, און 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 אין קנאה איז עס צו האבן א ביזנעס, right? ווייל ווייל דו ווילסט דיך דו ווילסט דיך קענען זיין self ווילסט זיין successful, יעדער מענטש וויל דאך זיין successful, איז וועגן דעם איז דא קנאה, קנאה וואס קנאה טוט איז אז ס'געט דיך אזא אביסל א ציפ, ס'געט דיך אביסל א ברען, און אזוי וועסטו בויען א ביזנעס. און אזוי, אזוי וועסטו חתונה האבן, וועסט בויען א ביזנעס, וועסט עסן, וועסט שלאפן, און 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 דו וועסט האבן dignity, ווייל דו האסט א ענין פון כבוד אויכעט, so כבוד גיבט דיך א געוויסע, א געוויסע שמינית שבשמינית, און דו דארפסט האבן dignity, און דו האלטסט דיך אביסל א מכובד'יג מענטש, גייסט נישט גיין אן א העמד אין גאס, right? so די אלע זאכן בעצם, פאר די survival פון, נישט, נישט נאר פאר די, פאר דיין personal עקזיסטענץ, פאר די personal עקזיסטענץ, פאר די communal עקזיסטענץ, פאר די וועלט'ס עקזיסטענץ, איז וועגן דעם איז צו יעדע זאך וואס איז critical, און די אמת איז זיי זעהן אז די מער critical ס'איז פאר א מענטש, די גרעסערע הנאה ס'איז דא אין דעם. ווייל ווייל ס'איז וויכטיגער. איז וועגן דעם וועסטו זעהן אז עסן האט א מורא'דיגע הנאה, און און חיי אישות האט אפשר אסאך א גרעסערע הנאה זיכער אין די סיסטעם פון א מענטש, און וועגן דעם איז וואס געשעהט איז, so פיין, איז וואס איז די וואס איז די ענין דא? און די ענין איז אז קנאה תאווה כבוד טוב מאוד זה יצר הרע. וואס מיינט טוב מאוד זה יצר הרע? אז אין די most basic level די יצר איז די engine וואס די וועלט פארט אויף, און דאס און אויב דו גייסט דאס אויסלעשן איז אויס וועלט איבער נאכט, נישטא קיין וועלט. אזוי ווי די גמרא זאגט, דאס האט מען געקוואוט לעצטע מאל, אז חזל האבן מבטל געווען די יצרא דאורייתא, האבן זיי געזען מ'איז מחריב עלמא. מחריב עלמא מיינט אויב דו לעשט אויס די natural drive, די natural הנאה וואס א מענטש באקומט פון די די די, דאס איז קנאה תאווה כבוד אין א healthy טוב מאוד וועג. so you're defining יצר הרע as pleasure? ווארט, ווארט, ניין, ניין, יצר הרע איז נישט pleasure, יצר הרע איז drive. יעצט, יא, so די זאכן וואס ברענגען pleasure, יא, דאס איז די יצר. דאס איז די יצר, דאס מיינט די יצר. און יצר איז נישט קיין שלעכטע זאך. די יצר, by the way א מינוט, די יצר איז נישט קיין, איך פארשטיי, די יצר איז נישט קיין בדיעבד. די יצר איז נישט קיין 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 necessary evil. ס'איז נישט קיין necessary evil, ס'איז א לכתחילה, ס'איז שכר, די אייבערשטער קען באשטיין דו זאלסט הנאה האבן פון עסן גוטע עסן. די אייבערשטער פארגינט דיך, עס, פארקערט, די אייבערשטער זאגט, דו גייסט דיך, דו גייסט דיך אויסהאלטן דיין גוף, דו גייסט דיך גיין חתונה האבן, איך קען באשטיין זאלסט הנאה האבן, האב הנאה. ס'גוט, טוב לו וטוב לעולם, דו וועסט זיין happy, איך וועל זיין happy, פארוואס גייט די אייבערשטער זיין happy? ווייל קוק, דא איז דא א מענטש, ער האט אלע minerals, האט אלע vitamins, האט calcium, האט magnesium, ער איז געזונט און שטארק, ער האט געשלאפן אכט שעה, האט כח צו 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 זיין אן עובד השם, ער ער האט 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 א גוטע הויז, ווייל ער האט געהאט א healthy dose פון קינדער וואס האט געמאכט א successful ביזנעס, so האט ער successful ביזנעס, so האט א הויז, האט א משפחה, האט ווי די משפחה זאל אויפוואקסן, ער קען שיקן די קינדער אין day camp, so אזא מענטש בעצם איז פארקערט, די יצר הרע איז נישט קיין necessary evil, ס'איז טוב מאוד. דאס איז step one. וואס געשעט? וואס געשעט איז אז אז ווי די יצר ווערט פון א driving force of life צו מצינת אדם מן העולם צו מבקש להמיתו דאס איז אזוי, דארפסט פארשטיין אזוי. דו קענסט די מעשה פון יאסעלע גולם, right? די גולם איז געגאנגען צו די מהר"ל, די מהר"ל'ס ווייב, האט אים געבעטן ער זאל גיין ברענגען פיש פאר שבת, איז ער געגאנגען צום טייך, און ער האט גענומען און גענומען און גענומען, יא גענומען פיש, ווייל ער האט דאך נישט קיין אויפבאטן, און ער פארשטייט נישט אז מען דארף נעמען, מען האט אים געגעבן א פקודה, אז זיין פקודה איז אז מען דארף ברענגען פיש, איז גייט ער ברענגען פיש, און און ער ברענגט און ער ברענגט, ער האט אויסגענומען אלע פיש פון טייך, און יעצט די פראבלעם איז געקומען, זאגט ער רבונו של עולם, דאס איז נעמען זיבן שעה, איך דארף נישט זיבן שעה, איך דארף איין פיש, האט ער צוריק געווארפן די גאנצע מעשה, right? אזוי גייט די מעשה פון די גולם. אבער איך מיין די מעשה ברענגט ארויס די נקודה, בעצם די יצר איז א engine, אבער ער איז נישט ביחס צו וואס דו דארפסט, זיין engine איז אז ער ער האט ליב הנאה, ער האט ליב pleasure, און ממילא איז ער וועט גיין מיט דעם עד הסוף, ער האט נישט קיין off button, איז ער בעצם הייבט אן יעדן טאג מיט א V 12, און ער האט און ער האט די maximum capacity און maximum drive פאר pleasure, און ער לעשט זיך נישט אויס. איז אזוי, ווען ווען ער איז די engine, ביסט, ווען ער איז די engine און דו ביסט די driver, איז אזוי, דו האסט א קאר, ווען אונז האבן געזאגט די ערשטע מאל אז די אייבערשטער האט אונז געגעבן א צובראכענע קאר, ס'איז נישט מיט דיר, ס'איז נישט אז די אייבערשטער האט אונז געגעבן א צובראכענע קאר, ווען ווען ס'שטייט אין די פסוק יצא לב אדם רע מנעוריו וואס די אייבערשטער איז אונז מודיע איז אז ער האט אונז געגעבן א קאר וואס די engine איז טויזנט מאל שטערקער ווי יעדע אנדערע part פון די קאר. פשוט ס'איז די קאר איז נישט געבויט, יא ס'איז מ'דארף דאך עס דארף דאך האבן א, יא meaning ס'איז דו האסט דו האסט גענומען א א א א א א קליינע געץ און האסט אים אריינגעלייגט די engine פון א פון א Lamborghini, דאס איז בעצם וואס אונז האמיר, אונז האמיר א ריזיגע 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 powerful engine מיט אונזערע קליינע זיך וואס אונז זעמיר, so יעצט די פראבלעם איז די די יצר איז נישט די פראבלעם per se, די פראבלעם איז ווען די יצר ווערט אויס engine און ער ווערט די driver. יא, די מהר"ל זאגט אויף די משנה וקנאה תאווה כבוד מוציאין את האדם מן העולם, זאגט ער בעצם אז קנאה תאווה כבוד זענען מורא'דיג מורא'דיג necessary אזוי ווי אונז האמיר געשמועסט, אבער זאגט ס'איז דא א כלל, א באקאנטע כלל יתר כנטל דמי, דאס מיינט אז ווען ס'איז דא עפעס צופיל איז עס כאילו ס'איז, ווען ס'איז דא א איבעריגע שטיקל איז כאילו ס'פעלט א שטיקל, ווען ס'איז דא צופיל איז עס כאילו ס'פעלט. איז יא, איז איז דאס איז די נקודה דא, די נקודה איז אז ווען ער גייט ארויס פון די regular פון פון ווי ער איז helpful און ווי ער איז ווי ער איז productive און ווי ער איז א גוטע drive דעמאלטס ווערט ער א disaster. זאגסט עס דארף א גוטע braking system. זאגט ער, הער הער וואס איך זאג, הער. וואס איך זאג איז אזוי. די יצר זאגט אזוי. יעצט איך קוק נישט אן די יצר ווי א monster. יא, איך קוק עס אן ווי די ווי די appetite וואס אונז האבן פאר pleasure. וואס ווען אונז אונז האבן געכאפט, אונז האבן דאך אונז האבן דאך דאס, אונז האבן געכאפט ס'איז דא א cheat code. און די cheat code איז אזוי, ווען איך עס chicken soup, chicken soup האט א געוויסע זיסקייט, ס'האט א געוויסע גוטע taste. מ'האט עס ליב, מענטשן האבן ליב, יעדער נארמאלער מענטש האט האט ליב א גוטע chicken soup. יא, גוטע עסן, ס' taste גוט. אבער למעשה די cheat code איז אז איך קען isolate ן די pleasure, און איך קען invent ן עפעס וואס האט נאר pleasure, איך קען invent ן גאשערס, יא, איך קען נעמען עפעס וואס האט נאר די pleasure, so איך באקום maximum pleasure, און finished, איך דארף נישט טון אלעס וואס מען דארף טון, איך דארף נישט commit ן, איך דארף נישט עסן א גאנצע meal, איך דארף נישט עסן עסן וואס איז נישט אזוי pleasurable, אבער וואס איך קען טון איז, אנשטאטס נוצן די pleasure אלס א motivation צו נעמען זאכן וואס זענען גוט פאר מיך, און וואס זענען satiating, וואס זענען nutritious, און וואס טוען אויף וואס איך דארף אויפטון, איז וואס איך גיי טון, איך גיי isolate ן די pleasure, איך גיי נאר נאכגיין די pleasure. און וואס דאס טוט איז, וואס טוט דאס? יעצט אויב דו גייסט נאר נעמען דיין pleasure איז לחיים, די פראבלעם איז אז דו האסט קיינמאל נישט באקומען די nutrition וואס דו האסט געדארפט באקומען, דיין גוף בעצם פאדערט, דיין גוף איז נישט געווארן זאט, דאס איז די פראבלעם, די פראבלעם איז אזוי, ווען דו עסט פאר פרישטאג אייער מיט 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 vegetables מיט toast, דו גייסט נישט גיין צו די pantry אין פינף מינוט, ווייל דו האסט געגעסן, און דיין גוף האט באקומען וואס ער געדארפט באקומען, so ס'איז שטיל, ס'איז רואיג, ער האט באקומען וואס ער געדארפט באקומען, די יצר איז satisfied, די גוף איז satisfied, כביכול די אייבערשטער איז satisfied, יעדער איז happy. אבער אויב דו האסט געגעסן גאשערס, דו האסט געגעסן garbage, איז פשט אזוי, דיין הנאה האסטו באקומען די maximum, אבער דיין גוף איז נאך אלץ הונגעריג, so די גוף בעצם איז פאדערט נאך אלץ וואס ער פאדערט. און היות ער פאדערט, ער איז נאך אלץ הונגעריג, וואס גייסטו טון? איז בעט ער מער. יעצט דו, די פראבלעם איז דו האסט א ראש, so וואס ווען ווען דו הערסט מער, וואס הערסטו מער? ווי אזוי וואס גייסטו אים געבן מער? דו גייסט נישט יעצט גיין געבן nutrition, וואס דו גייסט אים געבן איז גייסט אים געבן נאך. און אזוי you're feeding a monster, דאס איז וואס געשעט, די רגע וואס די יצר isolate זיין pleasure, ער isolate זיין, און by the way דאס איז נישט נאר אין עסן, עס איז קנאה תאווה און כבוד. איז אין קנאה די זעלבע זאך. וואס איז קנאה? קנאה מיינט אז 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 איך קוק ארום אין א society און איך וויל זיין successful. so וואס די successful די success טוט איז אז ס'געט דיך א געוויסע drive צו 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 אריינברענגן אריינברענגן פרנסה ס'זאל נישט זיין קיין נעבעך ס'זאל נישט זיין קיין ארחי פרחי אין די גאס. יעצט פיין ס'געט דיך א drive צו זיין successful און ס'מורא'דיג. יעצט אויב דו האסט געעפנט דו דו ארבעטסט פאר איינעם יא דו ביסט א nine to five דו ברענגסט אריין א paycheck ס' cover ט דיין lifestyle. דו drive סט א נארמאלע קאר, דו וואוינסט אין א נארמאלע געגנט, דו האסט א נארמאלע דאס, און ס'איז perfect. דאס איז קנאה ווען ס'איז אין טשעק, דאס איז קנאה ווען ס'איז טוב, ווי שלמה המלך זאגט, כי כל כשרון המעשה קנאת איש מרעהו, דעמאלטס איז טוב מאוד זה יצר הרע. די פראבלעם איז ווען דו isolate סט קנאה, ווען דו isolate סט זעהן אין peripheral vision יעדער איינער ארום דיך און דו מוזט האבן מער געלט פון יענעם, דו מוזט האבן א גרעסערע הויז, דו מוזט האבן א בעסערע קאר, דו מוזט גיין אויף א בעסערע vacation, און דו מוזט עס post ן און דו מוזט רעדן דערפון און דו מוזט מאכן, what happens then, it drives you up מוציאין את האדם מן העולם. ווייל וואס געשעהט איז, דו האסט נישט באקומען וואס דו האסט געדארפט, ווייל ווייל אנשטאטס פארשטיין אז די קנאה איז part פון א healthy system, וואס דאס דארף דאס דאס דארף דיך ברענגן א געוויסע peace of mind, דאס דארף דיך ברענגן א א דאס דארף דיך cover ן דיינע needs, און ס'דארף דיך געבן דאס וואס ס'דארף, האסטו isolated די קנאה, האסט געמאכט די קנאה א פרשה פאר זיך אליינס, און וואס דאס גייט טון איז, it's a never ending, ס'איז אוהב כסף להיות בכסף. דו האסט א מענטש וואס איז נישט א נארמאלער, ער איז געווארן א אוהב כסף להיות בכסף. פארוואס אוהב כסף להיות בכסף? ווייל די ווארט דא איז, ס'איז נישט פשט וויפיל געלט איך דארף האבן, די ווארט איז וויפיל געלט יענער האט, און יענער האט דאך אייביג מער, און ממילא איז אייביג דא נאך איינער וואס האט אייביג מער, און וואס גייט געשען איז, דו גייסט דיך דרייען א קאפ און דרייען א קאפ ביז ביז דו גייסט אראפפאלן, דאס איז קנאה תאווה כבוד אויך, כבוד איז זייער גרינג צו זען ביי יענעם, ביי זיך איז מורא'דיג שווער צו זען כבוד, ווייל ווייל יעדער איינער פארשטייט קנאה תאווה ווי זיין קנאה תאווה איז, און יעדער איינער, רוב מענטשן, איך גלייב, פארשטייען אז זייער קנאה תאווה זענען out of check. אבער כבוד זעט מען זייער גרינג, למשל זעסט איינער געעפנט א בית מדרש און ער האט נישט קיין מנין, און ס'איז נישטא קיין need פאר די בית מדרש בכלל, און ער דארף דאך נאר א בית מדרש ווייל ער דארף א בית מדרש, און זיינע קינדער און זיינע איידעמער דארפן קומען צו אים יעדע תפילה, ווער איז דאס? דארט זעט מען די כבוד נעבעך ווי ס'איז ממש מוציא סוד מן האדם, און ער איז ברוגז אויף יעדער איינער וואס קומט יעדער איינער וואס גייט, ס'איז זייער גרינג צו זען, יא דאס איז מורא'דיג פשוט, אבער ווען ס'קומט צו די מוסדות למשל, אז דו לייגסט אריין דווקא אין א מוסד וואס וויל דיך נישט נעמען. און דו מאכסט דיך משוגע, און דו גייסט מענטשן דערלעבן, און דו גייסט די מוסד דערלעבן זאל דיך אננעמען, בשעת וואס דו ווייסט בעצם אז די סיבה פארוואס דו ווילסט אריינגיין איז וועגן א status, די סיבה פארוואס דו ווילסט אריינגיין איז ווייל דו ווילסט באלאנגען צו א געוויסע group פון מענטשן. והא ראיה, by the way, והא ראיה, דאס איז ווי כבוד קען דיך אויפרעגן, והא ראיה, ווייל מען גייט ארייננעמען נאכדעם וואס דו גייסט אריינגיין אין די מוסד מיטן געבן 100,000 דאלער, און מען גייט ארייננעמען נאך איינער וואס איז בערך פונקט אזוי ווי דיך אבער עס גייט דיך נישט פאסן פאר די כבוד, און וואס גייסטו טון? גייסטו אנרופן די מוסד און זאגן אז מען זאל נישט אננעמען יענעם? דאס איז מעשה בכל יום אין יעדע שטאט, אין יעדע פלאץ דא. פשט ס'איז דא א cycle דא וואס איז ממש קוקוריקו. פשט איז אזוי, די גאנצע סיבה וואס דו ווילסט דיך דארט אנקומען לכתחילה איז ווי רב שטיינמאן האט דיר געזאגט גאווה גאווה גאווה, ס'איז דאך ממש גאווה פון אנהייב ביזן סוף, און און so דו ווילסט דיך דארט אנקומען נאר פאר גאווה, און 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 וועגן דעם יענער גייסטו ארויסשטויסן פאר גאווה, ס'איז דאך א circle פון כבוד וואס איז מוציא את האדם מן העולם, עס זענען מענטשן מענטשן טוען נישט כל מיני שידוכים וועגן די געזונט, מענטשן טוען נישט כל מיני פרנסות וועגן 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 איך מיין נישט וועגן געזונט וועגן כבוד, right ער גייט נישט פארוואס ער קען נישט ער קען נישט זיין קיין bus driver פאר כבוד. און וועגן דעם וואס גייט ער טון? גייט גייט ער זיין א גייט זיך ארויפווארפן אויפן ציבור. ווער א bus driver. יעצט again, איך איך בין נישט דא צו זאגן יעדע מענטש וואס צו טון. איך רעד אבער אין ווי שטארק מען קען זען אז אסאך מאל כבוד איז מוציא את האדם מן העולם. יא, מען זעט א מענטש אסאך מאל א שידוך, 15 יאר שפעטער טוט ער א שידוך וואס מען האט אים שוין גערעדט 30 יאר, וואס איז געשען? ער האט זיך אויפגעוועקט. Right? דאס איז די, so, ס'איז דא, ס'איז דא די, די, אין קנאה און תאווה און כבוד, די, וואס געשעט איז, פשוט, לאמיר צוריק גיין צום נקודה וואס מ'רעדט דא, וואס איז די מהות פון קנאה און תאווה און כבוד? די מהות פון קנאה און תאווה און כבוד איז, אז ס'איז דא, פארוואס זיי זענען מוציאין את האדם מן העולם, ווייל זיי זענען, און דעמאלטס איז וועגן דעם מאכט עס אזויפיל שווערער צו ארבעטן אויף דעם, ווייל ווען דו נעמסט עפעס וואס איז אסור, נעמסט עפעס וואס איז טרייף, you shut it off, you shut it out of your life, פיין, ס'איז טרייף, you shut it out of your life, ס'האט נישט קיין מקום. אבער נאכדעם די פראבלעם איז ווען ס'איז דא עפעס וואס יו קענט שאט אוט יור לייף, יו קענט דו קענסט יו קענט שאט פוד אוט יור לייף, ס'וועט דיך גארנישט העלפן, דו קענסט דו מוזט עס האבן, און די רגע דו מוזט עס האבן האסטו א nuanced relationship מיט דעם, און ס'איז דא א גבול וויפיל יא וויפיל נישט, און וועגן דעם איז די דארט קומט אריין דארט קומט אריין די V 12, דארט איז דארט איז די פראבלעם, ווייל ווען דו קענסט בכלל ארויסווארפן די קאר איז איין זאך, מענטשן try ען דאס צו טון, מ'האט שוין געשמועסט, מענטשן קומען זאגן ראש השנה יום כיפור whatever ס'איז, איך גיי אויסלעשן מיין יצר הרע, איך גיי שוין מער קיינמאל נישט זינדיגן, איך גיי מער קיינמאל נישט טון דאס וואס איך האב געטון די לעצטע 1000 יאר, איך גיי עס קיינמאל נישט טון נאכאמאל, דאס איז די משוגעת וואס דער מענטש האט. אבער וואס דו דארפסט פארשטיין איז, אז דאס איז נישט די point, פארקערט דו מוזט האבן די יצר הרע, די יצר הרע איז א חלק פון דיין עבודה, נאר דו דארפסט אים האלטן אין טשעק. דו דארפסט זיין דער driver, דו טארסט אים נישט לאזן ווערן, ער דארף בלייבן א engine און ער גייט זיין אן engine. און ווען דו גייסט גיין, ווען דו האסט א ביזנעס און you try to make your product better, איז די engine פון קנאה ארבעט דארט. ווען דו גייסט גיין עסן און דו גייסט גיין חתונה האבן און דו גייסט גיין טון דאס דארט, איז די engine פון תאווה ארבעט, און ס'איז גוט. אבער ס'איז גוט ווען ער באקומט די healthy, ער באקומט די healthy portion וואס ער דארף האבן, דעמאלטס איז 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 די גוף האט באקומען דאס וואס ער דארף, און די די מצד זיין nutrition, די יצר האט באקומען דאס וואס ער דארף און דאס האט אים satisfied, און דעמאלטס איז יעדער happy. אבער די רגע וואס ער ווערט די driver און ער isolate נאר די pleasure, איז געשעט דא צוויי זאכן, שתיים רעות עשו עמי, אותי עזבו מקום מים חיים, לחצו להם בורות בושת נשברים השליכו ידי המים. ס'איז געשען צוויי זאכן, ערשטנס דו האסט isolated די pleasure לשם pleasure, און דאס אליין איז א chase אויף די cliff, און צווייטנס דו האסט נישט געטון דאס וואס האט געדארפט אויפטון לכתחילה, און דאס איז צו feed ן די אני, די לעשות חסד עם העני. וועגן דעם ווען איינער ווען איינער לעבט א לעבן פון תאווה, און ער דאס איז די cheat code, right? וואס איז די cheat code? די cheat code איז, פארוואס דארף איך חתונה האבן זיך פארן מיט א פרוי מיט קינדער מיט די גאנצע מיט די גאנצע משוגעת? איך קען איך קען טרעפן אלע די תאוות אן חתונה האבן. וואס איז דאס? דאס איז גענומען די תאווה, אוועקגענומען פון די תכלית פון קיום החיים וואס דאס דארף ברענגן, און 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 finished, ער isolate נאר די תאווה, וואס געשעט? און דאס איז די פראבלעם, דאס איז די סיבה פארוואס מען האט פיינט fast food, פארוואס האסטו פיינט fast food? ווייל דו זעסט דיין אייגענע failure דארט, דו זעסט פעך, איך האב גארנישט, איך האב גארנישט באקומען פאר דעם, איך בין סתם, איך האב סתם, איך בין סתם געווארן עפעס א מין animal, וואס, וואס, א animal טוט עס אפילו נישט, אבער איך בין סתם געווארן עפעס א מין, איך ווייס נישט וואס, וואס, וואס לויפט, און איך האב גארנישט באקומען פאר דעם, איך בין סתם געווען זיין נאר, איך האב גארנישט באקומען פאר דעם, דעמאלטס איז דא א מורא'דיגע, מורא'דיגע שארפע analogy וואס וואס איז מיך אמאל געקומען, איך ווייס נישט אויב מ'האט אמאל גערעדט דערפון, עס איז עס איז זייער, ס'איז דא, יא, פשט איז אזוי, ווען א מענטש באמערקט, so א מענטש קען בעצם טראכטן, okay, so איך גיי זיך נאך מיינע תאוות, איך גיי זיך נאך מיינע תאוות, איך בין א גרויסע בעל תאווה, לחיים תמיד שוין, דאס בין איך, איך בין א גרויסע בעל תאווה. דו דארפסט פארשטיין אבער, ס'איז נישט דאס, ס'איז סאך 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 טיפער פון דעם. ס'איז דא, יא לאמיר רעדן פון א relationship perspective, יא קוק אן די relationship פון דיך מיט דיין יצר הרע. זע עס אלס א relationship, איך האב מיט דיך א געוויסע שותפות, אזוי ווי איך האב דיר געזאגט, איינער איז א driver און איינער איז די מענטשן, so דו זאגסט okay לאז אים drive ן, איך לאז אים drive ן, ס'שאדט מיך נישט, איך לאז אים drive ן. די פראבלעם איז אזוי, קוק אן דיין relationship מיט די shampoo company, אונז האבן אפגערעדט פון משה חיים, איז אזוי, עס איז דא א relationship וואס דו האסט מיט א shampoo company, וואס איז די relationship? די relationship איז אזוי, די relationship איז אז ער דארף געלט, יא, איך ווייס נישט ווי ער הייסט, Head and Shoulders, TRESemmé, פערט, Pantene, whoever ער הייסט, יא, ער דארף געלט, ער איז נאר דא פאר געלט, right, ער דארף געלט, so יעצט ווי מאכט מען געלט? גייט מען פארקויפן shampoo, מורא'דיג, גייט מען פארקויפן shampoo, פארקויפן shampoo, לייגט ארויף אין די store א bottle shampoo פאר פיר דאלער, יעצט איך, איך דארף האבן shampoo, נו, איך דארף האבן shampoo, איך גיי אין די store און איך קויף, so וואס איז געשען איז אזוי, איך האב באקומען shampoo, איך האב מרוויח געווען, ער האט באקומען געלט, און ער האט מרוויח געווען. אונז זעמער ביי, אונז ביידע גייען מיר אהיים happy. וואס גייט געשען? וואס גייט געשען איז אזוי, ער האט באקומען יעצט געלט, וואס גייט טון מיט די געלט? ער גייט זאגן, wow, איך האב געמאכט איין shampoo, איך קען דאך מאכן צוויי, איך קען מאכן איינס פאר oily hair און איינס פאר dandruff hair. גייט ער נעמען די געלט, עס invest ן אין research, און ער וועט מאכן צוויי shampoos. וואס גייט געשען? איך גיי אריין אין די store, איך האב דאך איין קינד וואס האט אזוי און איין קינד וואס האט אזוי, גיי איך קויפן ביידע. וועט ער מאכן מער געלט. וואס געשעט ער מאכט מער געלט? וועט ער מאכן א בעסערע פראדוקט. וועט ער invest ן אין זיין פראדוקט עס מאכן נאך בעסער, מאכן נאך א variety. איז ער גייט ווערן זייער זייער רייך, און איך גיי האבן סאך סאך מער מיני choices. דאס איז א relationship וואס איז א מורא'דיגע beautiful relationship. ווייל די relationship איז געבויט אויף א common interest. דאס מיינט אז אז זיין מיין פשט אזוי, ער גייט מאכן מער געלט based אויף ווי happy איך בין, די happier איך בין, די מער satisfied איך בין, די מער, די בעסערע זאך וואס איך האב, די רייכער ער ווערט, איז האט ער א motivation מיך צו מאכן happy. נאכדעם איז דא א relationship וואס דו האסט מיט א cigarette company, און די cigarette company איז אזוי, דו דארפסט א cigarette? לאמיר אנהייבן די ערשטע cigarette, דו דארפסט עס האבן? דו דארפסט נישט האבן, דיין גוף דארף עס נישט, דיין גוף בעט נישט פאר דעם, דיין גוף וויל עס נישט, דיין גוף דארף עס נישט. וואס האט ער געטון? ער האט געכאפט אבער, ער האט, ער נעמט advantage פון די פון די פון די הנאה, right? פון די hit. ער נעמט advantage פון א hit וואס דו גייסט באקומען. איז so וואס טוט ער? ער create א פראדוקט וואס גייט בעצם develop ן א void. so וואס ער גייט טון איז אזוי. וויאזוי גייט ער מאכן געלט? ער גייט דיך מאכן happy גייט ער נישט מאכן קיין געלט. ווייל דו ביסט שוין happy. Right? So וואס טוט ער? ער ער זעט אז ס'איז דא, ס'איז דא אין די אין די אין די human אין די biologically, right? ס'איז דאך דא די hit, ס'איז דא די הנאה. איז וואס ער טוט איז, ער נעמט advantage פון יענע הנאה. און וואס טוט ער? ער גייט feed ן יענע הנאה. ער feed ט נאר די הנאה. יעצט, די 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 relationship איז געבויט אזוי. ער ער ווייסט אזוי, אז דו גייסט feed ן די הנאה, איז דעמאלטס די הנאה גייט קיינמאל נישט ווערן satisfied, ווייל ס'איז בעצם א זאך וואס דו קענסט נישט satisfy ען. ווייל די הנאה לכשעצמה קענסטו קיינמאל נישט satisfy ען. די הנאה אזוי ווי האבן געשמועסט איז יאסעלע גולם, אים קענסטו נישט satisfy ען. און די רגע דו גייסט latch ן אויף יענע הנאה, איז ביסטו דא אויף אייביג. So וואס ער גייט טון איז אזוי, ער גייט ארויף latch ן אויף יענע הנאה, ער גייט exploit ן יענע הנאה, וואס גייט געשען? משביעו רעב, יא? יא משביעו רעב, וואס גייט, פארקערט, מרעיבו שבע, וואס גייט דא געשען איז, אז דו גייסט אים געבן צו עסן, גייסטו מאכן מער הונגעריג, ווייל ווייל ער פילט פארקערט, האסט אים deprived, ווייל עס איז דאך נישט געזונט, האסט אים געגעבן כל מיני toxins, כל מיני garbage, פופצן טויזנט ingredients האסטו אים דארט אריינגעלייגט אינעם cigarette, און וואס דא איז געשען איז, דו האסט דו האסט אים דו האסט אים געעפנט, יעצט דארף ער נאך, ווייל ווייל ער realize ט אז ער איז הונגעריג, ער דארף נאך, so וואס געשעט יעצט? יא אבער הער הער דא וואס געשעט, וואס גייט דא געשען איז אזוי, וואס גייט געשען איז, אז די metric, די gauge so to speak, פון וויאזוי דאס ארבעט איז, אז ער דארף דו זאלסט ווערן addicted, so ער addict דיך צו א פראדוקט וואס גייט דיך הרג'נען, יא? און פשט איז אזוי, ער addict דיך צו צאלן פאר א פראדוקט וואס גייט דיך קראנק מאכן. און די relationship איז געבויט אז די איינציגסטע וועג ער גייט מאכן געלט איז אויב דיין chances פאר קענסער גייען ארויפגיין. דאס דארפסט פארשטיין יעדע מאל דו נעמסט א cigarette. אז די relationship וואס דו האסט מיט די cigarette company איז אבער עס איז אזוי געבויט אז די איינציגסטע וועג ער גייט מאכן געלט איז אויב דיין chances פאר קענסער גייען ארויפגיין. נישטא קיין אנדערע וועג ער קען מאכן געלט. נישט מעגליך. איז ער מוז מאכן געלט דורך דיין demise, נישטא קיין אנדערע, נישטא קיין אנדערע מציאות. יעדע מאל דו נעמסט א cigarette גייען דיין chance פאר heart failure און קענסער גייען ארויף, יעדע cigarette וואס, יעדע cigarette בעצם פאדערט די נעקסטע, און ס'פאדערט, ווען ער וואלט דיך happy געמאכט, דו ביסט נאך קיינמאל נישט געגאנגען מיט די גראסערי, זאגט איינער קויפט פופצן באטלעך shampoo, פארוואס? ווייל דו דארפסט נישט האבן, און און ס'ברענט דיך נישט צו האבן, so וואס דו טוסט איז, דו קויפסט וויפיל דו דארפסט, און דו ביסט happy, so דו ביסט happy, זיי זענען happy און יעדער גייט אהיים. אבער מארבעלא וואלט דאך נישט געמאכט געלט אזוי. הער, וואס געשעהט דא? טראכט אריין וואס געשעהט. ווי אזוי מאכט ער געלט? ער מאכט געלט ביים דיך satisfy ען? ניין. ווייל ער איז דאך לכתחילה אנגעקומען ווען דו ביסט געווען happy. איז ווי אזוי מאכט ער געלט? ער מאכט געלט דורך דעם וואס ער develop ט ביי דיך אן addiction. און די addiction די מציאות איז אז יעדע מאל דו גייסט מער engage ן אין דעם, גייט דיך עס קראנק מאכן, עס גייט דיך הרג'נען. איז ער מאכט געלט פון דיין טויט, אזוי מאכט ער געלט. ניין, בסדר, ווייל ס'הרג'ט דיך נישט אין איין מינוט. ווען הרג'ט דיך אין איין מינוט איז אויס, אבער ס'גייט דיך הרג'נען איבער, נאכאמאל, ס'גייט ס'גייט deteriorate ן דיין health פאר פופצן צוואנציג דרייסיג יאר, ס'גייט אוועקנעמען דיין quality of life, ס'גייט דיך מאכן, ס'גייט דיך מאכן ארעם, אבער וואס א חילוק, ער over prolonged period of time גייט ער דיך slowly but surely הרג'נען, און all the while איז גייט ער מאכן בענק דערפון. היינט למשל, בזמן הזה, קענסטו דאס זען ביי social media אויף א מורא'דיגע שטארקע אופן. כ'וויל נישט יעצט צופיל דאס, אבער רעדן צופיל דוגמאות, אבער social media ממש די relationship. טראכט אריין, א מענטש בעצם האט א need, ער דארף, ער זיצט אויף די couch נאך א לאנגע טאג, ער דארף זיך אויסלופטערן די קאפ, וואס גייט ער טון? איז ער קען ליינען א book, ער קען קוקן א אינטערעסאנטע documentary, עפעס גייט אים געבן אינטערעסאנטע ideas, עפעס גייט אים סתם מאכן, עפעס גייט אים entertain ען אויף א genuine אופן, עפעס גייט אים entertain ען אין א אופן ווי ער וועט זיך אויפשטעלן נאכדעם און זאגן wow, that was beautiful, fascinating, was fun. יא, ליינען א book, whatever ס'איז. יעצט, וואס געשעהט איז, אז דאס איז א real need, דאס איז א genuine need וואס א מענטש האט, אז ער דארף זיך אויסלופטערן די קאפ. וואס געשעהט איז, אז ווען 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 TikTok אדער Shorts אדער Reels whatever it is, יעדער איינער האט זיך זיינס, וואס יענץ טוט איז, יענץ כאפט יענע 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 ענין, right? ס'כאפט דאס אז דו ווילסט דו ווילסט עפעס זעהן, און למעשה גיבט דיך גארנישט. right? עס satiate נישט די need. ווייל דו קענסט, והא ראיה, איז דאך א perfect, דאס איז אייביג די סימן. ווען דו שטייסט אויף נאכדעם how do you feel? דאס איז די שאלה. ווען דו שטייסט אויף נאכדעם, דו פילסט ווי דו האסט דיך satisfied, דו פילסט בעסער וועגן זיך אליינס? ס'איז דא הונדערטער הונדערטער stories, ממש הונדערטער stories אויף דעם נושא. און ס'איז אייביג די זעלבע מציאות. ווייל ווען א מענטש שטייט אויף, א מענטש ווייסט וואס ער גיבט. און די מציאות איז אז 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 זיי האבן געטון studies וועגן דעם, right? די amount of time וואס א מענטש איז אויף social media און די effect וואס עס האט אויף זיין anxiety, זיין depression, ס'איז דאס איז דאס איז צענדליגע צענדליגע studies, כ'מיין און מ'קען עס אליין פוק חזי, ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'דארף פארקויפן און כ'ארבעט נישט פאר טעג, ס'איז נישט די point. Right? So וואס געשעהט ווען א מענטש לויפט נאך דעם dopamine, ווען א מענטש addict זיך צו די, יעצט דאס דאס במהותו איז addiction, ווייל addiction איז, וואס איז די ווארט פון addiction? די ווארט פון addiction איז אז ער באקומט נישט, ער ווערט קיינמאל נישט satisfied, פארוואס לויפט ער עס נאך? ווייל ער ווערט נישט satisfied, so ער מוז עס אייביג האבן, ער מוז גיין נאך און נאך און נאך און נאך און נאך און נאך און נאך. Exactly. So, it's, ניין, פארוואס געשעהט עס אבער? ס'געשעהט נאר ווייל דו האסט אים גארנישט געגעבן, פשט איז אזוי, פארוואס געשעהט עס נישט ביי chicken soup? דאס איז מיין שאלה, פארוואס ווערט קיינער נישט addicted צו chicken soup? דאס זאג איך, ס'איז נישט נאר, ס'איז נישט נאר מער בכמות, ס'איז באיכות. דאס זאג איך, אבער פשט איז אזוי, ווען דו געסט אים די right amount, און די, און די, און נישט נאר דעם, און ווען דו satiate סט די need וואס דער dopamine איז דא געקומען, איז דעמאלטס איז ער happy. יא, איז דא א רמבן, א מורא'דיגע שרעקעדיגע רמבן, אין פרשת. אין פרשת ווי איז עס וילך נצום צום וילך צום ברענגען א רמבן דארט איז דא א רמבן ברענג מיך א רמבן please יא דער רמבן זאגט אז די פסוק זאגט דארט אז יא איש ואישה משפחה שבט איש יוחם שרש פרה ראש ולנו אז וואס וועט ער זאגן בשרירות ליבי אלך למסעות ערוב את עצמי right איז די ווערטער למסעות ערוב את עצמי זענען זייער שווערע ווערטער די מפרשים האבן א גרויסע פראבלעם מיט די ווערטער איך ווייס נישט פונקטליך וואס ער מיינט זאגט דער רמבן אזוי, הער וואס דער רמבן זאגט, דער רמבן זאגט אז דא דא א מענטש וואס ער זאגט בשרירות ליבי אלך, איך טו וואס איך וויל, איך טו וואס איך וויל טון, ער שטעלט זיך נישט צו צו די ברית, right? משה רבינו זאגט דארט, עס איז געווען א ברית וואס דער אייבערשטער האט געמאכט אין פרשת כי תבוא, מיט די ברכות און די קללות, און כלל ישראל, דא דא א מענטש וואס ער גייט ארויס check ן פון די ברית, ער גייט זאגן ניין, בשרירות ליבי אלך, איך וויל נאכגיין מיין הארץ, אזוי ווי מיין הארץ פילט, מיין הארץ זעט, בשרירות ליבי אלך, למען שבות הרעב את הצמאה, so פשוט ווערטער טייטשן, שבות מיינט מרבה זיין, שבות, יא, סופי whatever, אזוי האבן מיר געזען אין ירמי' דארט, שבות הרעבה, רעבה מיינט זאט, את הצמאה מיינט דארשטריג, רעבה מיינט נישט זאט, ס'מיינט quenched אין ענגליש, יא, ס'מיינט איינער וואס האט געטרינקן וויפיל ער דארף, דאס איז רעבה, זה גן רעבה, right, שבות הרעבה את הצמאה, ס'איז צולייגן די רעבה צו די צמאה, וואס מיינט צולייגן די רעבה צו די צמאה, וואס מיינען די ווערטער, קוק די מקראות גדולות, יעדער האט א אנדערע פשט, קיינער ווייסט נישט וואס טוט זיך, whatever, קיינער ווייסט נישט פונקטליך וואס איז פשט, איז, ווייס נישט, א געוואלדיגע פשט, מ'וועט רעדן אנדערס מאל. איז דא, זאגט דער רמבן אזוי, זאגט דער רמבן, רעבה מיינט זאט, עס מיינט דא איינער וואס זאגט בשרירות ליבי, יא, ס'מ'רעדט פון איינער גייט נאך זיינע תאוות. זאגט דער רמבן אזוי, ס'דא זאכן וואס א מענטש'ס תאוות זענען בדרך כלל satiated, א מענטש פילט נישט קיין תאווה, א מענטש נאטירליך, אזוי ווי אונז האבן פריער געשמועסט, א מענטש פילט בעיקר תאווה פאר זאכן וואס זענען לקיום העולם, וועגן דעם פילט, האט א מענטש תאוות נשים, האט נישט קיין תאוות צו זכרים, א גוטע נארמאלע healthy מענטש פארוואס? בעצם פארוואס? דאס איז די סיבה פארוואס. ווייל דא און דא אין דעם א קיום העולם, דא און דא אין דעם א תכלית, דא נישט. א מענטש האט נישט קיין תאווה צו עסן, צו עסן שטיינער. פארוואס? ווייל ס'גייט אים גארנישט ברענגען. יא, so די, ס'דארף דאך, איז אזוי, זאגט דער רמבן, הער די ווערטער רמבן, לאמיר זען צו מ'קען טרעפן די quote אינעווייניג, התאווה הגוברת מחזקת בלב תקרא שרירות, פיין. ס'וואס רוב עצמו להוסיף השבעו עם המסבה. כי נפש שבעו, א נפש וואס איז satiated, הייסט רובע. און ער ברענגט פסוקים פון דעם. און צמאו איז ווען ער פילט ער איז דארשטריג, ער דארף עפעס, ער לעכעצט. והטעם, כי הנפש האדם הרובע שאיננו מתאוה לדברים הרעים לו, כאשר תבוא ליבו קצת תאווה, והיא ימלא תאוותו, וימלא תאוותו, פשט אזוי, א מענטש וואס ער איז נאכנישט at this stage מתאוה לדברים הרעים, right? ער איז א מענטש, לאמיר רעדן א מענטש וואס האט א נארמאלע אפעטיט, האט א נארמאלע אפעטיט אין פרויען, אזוי ווי די מעשה מיט סאטמאר רב מיט די טאנצן מיט די מיט טאנצן מיט די פרויען און מיט די עסן חזירים, יא דו קענסט די מעשה, איינער קומט צו סאטמאר רב זיך אפגערעדט אז זיין זון איז משוגע געווארן, פארוואס? ער טאנצט מיט פרויען ער עסט חזיר, זאגט אים סאטמאר רב ווען ער ווען ער טאנצט מיט חזירים און עסט פרויען נאכדעם, יא איז פשט אזוי, עס איז דא זאכן וואס זענען מענטשן מתאוה און דאס איז נאטירליך, און א מענטש איז נארמאל נישט מתאוה לדברים הרעים. וואס הייסט דברים הרעים? דברים הרעים פאר די מענטש. אזוי האט די מענטש געמאכט. מענטש האט נישט געמאכט אזוי. וואס געשעט? ווען א מענטש הייבט זיך אן נאכלאזן די תאוות, איז געשעט איז, ווי דו האסט געזאגט, די baseline פאר זיין pleasure גייט ווערן העכער און העכער און העכער און העכער, און ער גייט דארפן עס נאכלויפן. וואס גייט געשען ווען ער גייט דאס, ער גייט עס דארפן נאכלויפן? ער גייט עס דארפן feed ן מער און מער און מער אנדערע זאכן ביז, ביז ס'איז להדיא אין א territory פון דברים הרעים לו. right ווייל ער האט אזוי גרויס געמאכט דעם monster אז יעצט איז געט ער עס דברים הרעים לו. זאגט דער רמבן איז אזוי, לאמיר ליינען נאכאמאל, כנפש האדם הרובע, א healthy נארמאלע מענטש, א satiated מענטש, שאיננו מתאוה לדברים הרעים לו, די נפש איז נישט מתאוה צו דברים הרעים לו, אבער כאשר תבוא בליבו קצת תאווה, אבער ווען ער האט א תאווה והיא ימלא תאוותו, און ער גייט עס נאכגעבן, אזי יוסיף בנפשו תאווה יתירה, ותהיה צמאה מאוד לדבר ההוא שאכל לא יעשה יותר מבראשונה, וואס דאס גייט טון איז גייט אים מאכן נאך מער הונגעריג ווי פריער, וואס איז טאקע פשט? איז כנל אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, דו ווייסט פארוואס דו ביסט נאך מער הונגעריג ווי ווייל דו האסט נישט באקומען וואס דו האסט געדארפט באקומען. ווען דו וואלסט ווען געגעסן chicken soup וואלסטו באקומען וואס דו דארפסט באקומען, וואלסט געווען זאט און וואלסט ווייטער געגאנגען. אבער דו האסט געגעבן צו עסן garbage, האסט געגעבן צו עסן גאשערס, און וואס איז יעצט געשען איז האט ער עס נישט באקומען וואס ער האט געדארפט באקומען, און וואס דארף ער נאך מער, איז ער מער הונגעריג ווי פריער. ס'איז תמצא ווי א מענטש נאכן עסן איז מער הונגעריג ווי פריער, דאס איז די מציאות. דאס איז די מציאות פון יעדע מענטש וואס עסט צוקער האט א גרעסערע אפעטיט נאכדעם ווי פארדעם. פארוואס? ס'האט אים דאך נישט געגעבן וואס ער דארף, איז דאס איז וואס געשעט, האט ער א גרעסערן אפעטיט ווי ער האט געהאט פארדעם. וואס געשעט eventually? ותתאוה עוד לדברים רעים שלא היתה מתאוה להם מתחילה, איז דעמאלטס וויל ער נאך ערגערע זאכן, כי המתאוה לזיבת נשים היפות, כשיהיה שותף בזימתן, תביאהו תאוה לבא אל הזכר ואל הבהמה. און איך וויל נישט אריין אין details, אבער דאס איז זאכן וואס יעדער איינער קען היינט זען, ס'איז א פשוטע זאך וואס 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 איז מורא'דיג מורא'דיג אינטואיטיוו, און based אויף די די ענינים וואס מ'האט וואס מ'האט פריער גערעדט איז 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 ממש מוז זיין אזוי. איז דאס איז די trajectory ווען מ'גייט רעדן פון הקנאה והתאווה והכבוד מצינת אדם מן העולם. וואס מיינט וואס איז דיין relationship וואס דו האסט מיט דיין יצר הרע? וואס איז דיין relationship וואס דו האסט מיט די fast food וואס דו eat סט? מיט די זאכן וואס דו watch סט? מיט די מיט די מיט די מיט די מיט די social media וואס די whatever ס'איז, וואס איז דיין relationship וואס דו האסט ווען ער ווערט די driver, די relationship וואס דו האסט איז אז ער נעמט דיך אראפ א road וואס וואס ס'מאכט דיך הונגעריגער און הונגעריגער און הונגעריגער, און און פארקערט ער addicted דיך, ס'מורא'דיג, די relationship איז געבויט אז ער ווערט רייכער און פעטער און גרעסער פון דיין demise. TikTok למשל איז ווערט 100 ביליאן, זיין זיין עיקר ענין, די עיקר investment פון די אלע ריזיגע tech companies איז די algorithms ווי אזוי צו האלטן מענטשן נאך פאר דריי seconds, דריי ער invest ן הונדערטער billions פון דאלארס פאר דריי seconds, אויף דעם ווענדט זיך זיין גאנצע מאדעל פון זיין פרנסה, ווי לאנג קען איך דיך דארט האלטן בשעת וואס יעדער איינער ווייסט אז דאס איז destroying your life. So די relationship וואס דו האסט מיט די יצר איז אז די מער דו גייסט עס נאכגיין, די מער דו גייסט עס נאכגיין, די מער דו גייסט דיך, דו גייסט אראפגיין יענע, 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 יענע trajectory, גייט עס destroy ען דיין לעבן. איז, איז דאס, ווער קען לעבן מיט אזא relationship? ווער קען לעבן מיט א relationship וואס איך בין דיין נאר, איך בין דיין בהמה, איך מאך דיך רייכער ווען מיין demise, דו באקומסט געלט ווען איך באקום cancer, און איך בין די עיקר player אין די זאך. אז איך נאר לאז דיך, איך געב דיך די wheel, און איך לאז דיך drive ן, איז פשט איז איך צאל דיך מיך צו מאכן cancer. ווער קען לעבן מיט אזא רעלעישאן? מ'דארף דאך זיין משוגע אין קאפ. ס'איז נורא ואיום. אבער אונז אלע זעמיר דארט. right? דאס איז דאס איז די פראבלעם פון קנאה ותאווה קודם מצינו ס'איז אונז אלע ווייסן מיר דאס. אבער איך מיין די עיקר ענין איז די אונז דארפן איינמאל און אלעמאל פארשטיין וואס די relationship איז. אונז האבן א relationship, אזוי ווי א relationship מיט Marlboro מיט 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 PM איך ווייס ווי הייסט דארט. מיט מיט דאס איז אונזער relationship. דאס איז אונזער relationship מיט אונזער יצר, און וועגן דעם דארף מען זיך אפטשעפענען. meaning מען דארף, again, מען קען זיך נישט אפטשעפענען, I'm sorry, זעסט איך צי צוריק, וועגן דעם דארפסטו איבערנעמען די wheel, דאס איז די נקודה, דו דארפסט איבערנעמען די wheel. און דו מוזט, דו קענסט נישט ווארטן, מוציאין את האדם מן העולם. מצינו שלמעלה מיינט it's destroying every part of your life. בעל שם טוב זאגט. יא איך מיין די רמבן גראדע שטעלט צו צו דעם עבירה גוררת עבירה. דאס איז ממש די ענין פון עבירה גוררת עבירה. עבירה גוררת עבירה מיינט ממש די נקודה. יא פיין. על כל פנים. בפנימיות, בפנימיות, יא, דאס האבן מיר געשמועסט פריער. בפנימיות מיין איך אז דא ליגט א מורא'דיגע טיפע נקודה אין עבודה, חוץ פון דעם דעם וואס מ'האט געשמועסט. אבער בפנימיות, meaning דאס איז אויף איין level, אין א טיפערע level אביסל, איז די בעל שם טוב זאגט, תמיד די בעל שם ברענגן א שאלה פון די בעל שם טוב. די הייליגע בעל שם טוב פרעגט, וואס איז פשט, וואס איז פשט אונז האמיר א תאווה צו עסן? וואס איז פשט אונז האמיר א תאווה צו עסן? איז יא, דו ביסט א ערליכע איד, אדער א בן עליה, וואס האט א תאווה צו עסן, וואס דארף ער, וואס האט עס מיט דעם? זאגט די, זאגט די בעל שם טוב אז בעצם ס'איז דאך דא ניצוצות קדושה אין יעדע זאך, איך ווייס איך trigger דיך, גיב מיך א מינוט אונז גיימער, לאז, לאז אים, הער אים אויס א מינוט. ס'איז דא ניצוצות קדושה אין יעדע זאך, וואס זענען שייך צו די נשמה פון דעם מענטש, יא? פשט איז אז יעדע מענטש איז דא כל מיני ניצוצות אין די גאנצע וועלט וואס זענען שייך פאר זיין נשמה וואס ער דארף זיי מעלה זיין, וועגן דעם איז א מענטש אויף דער וועלט. יעצט, ווי גייט ער אנקומען דערצו? איז דאך ערגעץ פארווארפן און פארזינקען. איז וועגן דעם האט די אייבערשטער אריינגעלייגט אין א מענטש א תאווה אז ער וויל עסן, וואס געשעט איז וואס די די וואס די תאווה טוט איז, די תאווה ציט אים צו דעם עסן. איז אזוי, דער מענטש מיינט אז די אז די עסן ציט אים, אבער ס'איז נישט אמת, וואס ציט אים איז די ניצוץ ציט אים, די קדושה ציט אים. בעל שם טוב זאגט רעבים גם צמאים, א מענטש איז דארשטריג, א מענטש איז הונגעריג, אבער נפשם בהמתת אטף, ס'איז נישט ווייל עסן, ס'איז ווייל נפשם, ס'איז ווייל די נשמה, די פנימיות, בהמתת אטף איז ארומגענומען אין דעם אכילה. ס'איז דא נאך א בעל שם טוב. יא, דער בעל שם טוב זאגט אז דאס יעדער איינער קען דער בעל שם טוב. בעל שם טוב זאגט, דער דגל ברענגט עס, דער תולדות ברענגט עס, אז בת קול, יעדן טאג גייט א בת קול יוצא מאחורי ווען ער זאגט שובו בנים שובבים, עולם לבריות מעוונו של תורה, איז פרעגט דער הייליגער בעל שם טוב ווער הערט די בת קול בכלל? דער אייבערשטער מאכט עפעס א בת קול, וואס איז די function פון די בת קול? קיינער הערט עס נישט. זאגט דער בעל שם טוב אז די הרהורי תשובה וואס קומען צו א מענטש יעדן טאג, דאס איז די בת קול, ווען א מענטש אינמיטן טאג האט א הרהור תשובה, עפעס קלעמט אים, עפעס אינעווענדיג, עפעס רופט אים, איז דאס איז ווייל זיין נשמה האט יעצט געהערט די בת קול שובו בנים שובבים, עולם לבריות מעוונו של תורה. איך מיין אז די ביידע בעל שם טוב זענען בעצם איין גרויסע תורה. איך מיין די נקודה איז אזוי, די נקודה איז אז א מענטש, א מענטש, א מענטש פילט א ליידיגקייט אינעווייניג, א מענטש פילט א void, האט א חלל אינעווייניג, און ס'איז, ס'פאדערט פון אים עפעס, ס'פאדערט אים שיבה מנ וועק דיך אויף, איר ישנים, די די נשמה פונעם מענטש קלעמט, ס'קלעמט אין א constantly, ס'קלעמט כסדר און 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 ער פילט א void, די פראבלעם איז אז אונז ווייס מיר נישט ווי אזוי אפצוטייטשן די void, און וואס געשעט איז אנשטאטס זיך מייחס זיין צו די void און עס געבן דאס וואס ס'דארף געבן, און עס געבן דאס וואס ס'פאדערט, און דאס וואס ס'פאדערט איז אז מ'זאל אים געבן שובו בנים שובבים, עולם לבריות מעוונו של תורה, און וואס עס וואס טוט איז אונז שטאפ מיר עס אן. right? רעבים גם צמאים. וואס געשעט איז, אז אונז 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 פילן מיר א הונגער. דו פילסט עפעס קלעמט, דו פילסט עפעס טוט וויי. וואס טוסטו? דו געבסט אים עפעס, דו ווארפסט אים, דו שטופסט אים עפעס אריין א תאווה. און דו זאגסט, okay, דאס גייט צו, איך בין, איך בין דאך, עפעס דרוקט מיך, right? איך ווייס דאך נישט וואס עס דרוקט מיך. איז גיי איך עס אים געבן עפעס און דאס וועט אים מאכן happy. וואס געשעט? האסט אים נישט געמאכט happy. איז אויב דו מאכסט אים נישט happy, שרייט ער. דעמאלט דארף ער שרייען העכער. וואס געשעט ווען ער שרייט העכער? גייסט אים, דארפסט אים, דארפסט אים, דארפסט אים, דארפסט אים מער געבן. איז טראכסטו okay, וואס וויל ער? ער איז דאך נישט געווען happy, דארף איך אים געבן נאך מער. און די פראבלעם איז, א מענטש בעצם, רעבים גם צמאים נפשם בהמתת אטף. א מענטש דארף פארשטיין אז דו ביסט הונגעריג, דו ביסט דארשטריג, דו דארפסט pleasure, דו דארפסט meaning, דו דארפסט עפעס, א מענטש לויפט עס נאך, ער לויפט עס נאך אין די גאנצע וועלט. און די פראבלעם איז אז ווילאנג דו געבסט אים נישט דאס וואס ער דארף גייט ער נישט זיין happy, ער גייט נישט זיין satisfied. און פארקערט, ער תובע זיין נאך מער, ער תובע זיין נאך מער. און די פראבלעם איז אז די trajectory וואס מען גייט איז אז אז ער ווערט הונגעריג געב איך אים נאך מער, ער ווערט הונגעריג געב איך אים נאך מער, און וועגן דעם בעצם ווען די נשמה וויינט אז ער דארף האבן עפעס פנימיות, ער דארף האבן עפעס נצחיות, ער דארף האבן עפעס אמת, א מענטש דארף אמת, א מענטש דארף פילן ווי זיין לעבן איז אנגע hook ט אין די מקור החיים, מקור מים חיים, און ווילאנג ער פילט דאס נישט גייט ער גייט ער זיין צערודערט, א יעדע נשמה גייט גייט זיין צערודערט, און די פראבלעם איז אז רעבים גם צמאים, א מענטש פארשטייט נישט אז נפשם בהמתת אטף. א מענטש גייט עס נאכלויפן, און איך האב געזען, איך מיין פון דעם רמז, אז ער זאגט אויף צוויי דריי ווי פיר פינף וואכן צוריק, ווען ס'איז געשטאנען מ מ. כי ירחיב השם את גבולך, ואוכל בשר, ובאהבת, בכל אהבת נפשך תאכל בשר. איז כ'מיין דעם רמז טייטשט, אז אז א מענטש זאגט אז כי ירחיב השם את גבולך, איז דעמאלטס וואס גייט געשען? איז א מענטש וועט זאגן מיכל אז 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 אוכל בשר, איך וויל עסן פלייש. אבער זאגט ער דו זאלסט דו דארפסט וויסן אבער אז דיין נשמה וויל נישט קיין פלייש, בכל אהבת נפשך תאכל בשר. דו עסט בשר אבער בכל אהבת נפשך, דיין נפש, דיין נפש קלעמט, דיין נפש קרענקט. און דאס איז די מציאות, אונז דארף מען פארשטיין אז אסאך מאל ווען אונז אונז פילן מיר אז אונזער לעבן איז ליידיג, דו פילסט אינעווענדיג אז דו האסט א ריזיגע void און דו פילסט ווי דיין לעבן איז meaningless און אפגעהאקט און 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 ס'שלעפט א מענטש אראפ מורא'דיג שטארק, און ווען דו גייסט דיך אוועק זעצן דארט און דו גייסט דו גייסט אראפגיין דו גייסט אנהייבן scroll ן און דו גייסט what you doing איז אז דו מיינסט אז דו גייסט satisfy ען דאס פארקערט, עס זען עס זען דו וועסט אויפשטיין נאכדעם ביסט נישט געווארן happier. דו ביסט געווארן מער miserable, און און ווילאנג דו גייסט עס נישט געבן צו עסן דאס וואס ער דארף גייט עס בלייבן מער און מער און מער הונגעריג. איז איז דאס איז דעם דעם עס איז דער רמב ם זאגט, יא דער רמב ם, איך גיי נישט זאגן דער רמב ם מיינט דאס וואס איך זאג, איך גיי זאגן אז איך מיין מען קען ארבעטן מיט דער רמב ם, יא דער רמב ם זאגט אין סוף הלכות איסורי ביאה, יעדער קען דער רמב ם, קענסט דער רמב ם right? ווילסט מיך ברענגן א רמב ם קדושה דארט please? קדושה, קדושה. דארט, דארט, דארט. שכוח. דער רמב ם זאגט, זאגט דער רמב ם אזוי. יתירה מכל זאת, דער רמב ם גיבט עצות ווי אזוי א מענטש קען זיך רייניגן פון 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 שלעכטע תאוות און שלעכטע מחשבות, זאגט דער רמב ם אזוי. יתרחק מן השחוק מן השיכרות, פיין און די אלע זאכן. יתירה מכל זאת, די וויכטיגסטע זאך וואס א מענטש דארף וויסן, יפנה עצמו ומחשבתו לדברי תורה, ער זאל זיך אריינלייגן אין לערנען, און איך וויל נישט רעדן דערפון יעצט אלס אן עצה, ווייל איך זוך נאכנישט קיין עצה, איך וויל אבער פארשטיין די פראבלעם, יא, וירחיב דעתו בחכמה, שאין מחשבת הרעות מתגברת אלא בלב הפנוי מן החכמה. די איינציגע, איין, נאכאמאל וואס זאגט ער? שאין מחשבת הרעות מתגברת אלא בלב הפנוי מן החכמה. און וואס איך זאג איז אז לפי די בעל שם טוב, זאג איך דיך פארוואס. די סיבה פארוואס איז ווייל די נשמה פון א מענטש שרייט עולם לבריות מעלבונו של תורה. די אינעווענדיג פון א מענטש קרענקט, ער דארף האבן פנימיות, ער דארף האבן meaning, ער דארף האבן עפעס אין זיין לעבן וואס זאל אים געבן א טעם, עפעס זאל אים געבן א ממשות. און די פראבלעם איז אז א מענטש הערט עס נישט. א מענטש misinterpret די בענקשאפט און די געוויין פון די נשמה. וואס טוט ער? איז ער געט עס עסן garbage. און אזוי האט מען געזען ביז יעצט די גאנצע נקודה, די געסט עס עסן garbage וועט ער נישט ווערן פול ער וועט ווערן מער הונגעריג. ובכן, ובכן, דאס איז די, דאס איז וואס אונז האבן יעצט געשמועסט. איז, וואס האב איך געוואלט דא מיט דעם, מיט דאס? איך ווייס נישט וואס איך האב געוואלט. איך מיין, איך וועל דיר זאגן וואס איך האב געוואלט. איך האב געוואלט אזוי. אונז האבן מיר אנגעהויבן זאגן אז די יצר הרע איז נישט די פראבלעם. און וועגן דעם direct ן אונזער תשובה צו הרג'נען די יצר הרע איז נישט קיין solution. יעצט איך וויל, וואס מ'האט יעצט געטון איז מ'האט עס געמאכט אביסל מער nuanced. און דאס איז אז די יצר הרע, וואס הייסט די יצר הרע? אוודאי די יצר הרע איז די פראבלעם. די פראבלעם איז ווען ער הערט אויף זיין א engine און ער ווערט א driver, ווען ער ווערט אין קאנטראל, ווען ער איז אין קאנטראל און ער נעמט נאר דאס וואס ער וויל, און ער לויפט נאך נאר דאס וואס גייט אים happy מאכן, און נאר די זאכן וואס ער, וואס וואס כאילו די pleasure, און די drive, און די drive ווערט די גאנצע enterprise פון די ביזנעס. ווען דו נעמסט א ביזנעס און די גאנצע מהות פון די ביזנעס איז די drive, די גאנצע די גאנצע די נקודה פון די ביזנעס, בעצם א ביזנעס מאדעל וואלט געדארפט זיין, אונז האמיר דריי שותפים אונז אלע דארף מיר קענען חתונה מאכן די קינדער און שיקן די קינדער צו day camp. היינט דארף יעדער איינער מאכן דערפון דריי פיר ביליאן דאלער. אבער בעצם, איך רעד אין א אין א אין א אין א נארמאלע סיסטעם, איז וואס דאס מיינט איז, אז ווען אונז אלע דארף מען דא, אונז האמיר דריי שותפים, יעדער איינער זאל האבן גענוג געלט צו לעבן. אבער ווען די מהות אין די ביזנעס ווערט די drive, ווען די מהות אין די ביזנעס ווערט און ווי אזוי אונז גיימיר ווערן ביליאנערן. די רגע דו טראכסט פון זיין א ביליאנער און פליען מיט א private jet זאלסטו וויסן אז דו ביסט נישט אין קאנטראל, דו ביסט מציאות אדם לעולם. דיין לעבן, דיין relationship מיט דיין ווייב, מיט דיין קינדער, מיט דיין אייבערשטער, מיט דיין תורה, מיט מיט יעדע זאך, מיט דיינע friends, מיט יעדע זאך איז א meaningful אין life. די רגע וואס דו האסט אנגעהויבן טראכטן פון די private jet, מציאות אדם לעולם, דיין לעבן האט זיך געענדיגט. דו האסט שוין נישט דו האסט קיין chance פאר life. וואלט קיין איין נארמאלע מענטש אפשר נישט וואס א זאך. אויב אויב דו טראכסט בכלל פון א private jet ביסטו א קראנקן זכר. דאס מיינט מציאות אדם לעולם. so that's it. דו האסט קיין רעכט צו טראכטן אפילו דערפון. קנאה איז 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 א זאך וואס איז געמאכט דיך צו בויען, ס'איז א זאך וואס איז געמאכט צו צו זיין א part, יא צו זיין אונטער די קאר, און דו זאלסט זיין אין קאנטראל, און דו זאלסט קענען brake ן, דו זאלסט קענען מאכן א רעכטס, דו זאלסט קענען מאכן א לינקס און finished. אבער אויב ער drive ט איז ביסטו זיין בהמה, דו ביסט זיין נאר, דו ביסט דער וואס מאכט אים רייכער און דו גייסט אונטערפאלן. איז דאס דארף מען פארשטיין, דאס דארף מען פארשטיין ברוחניות ובגשמיות, וואס דיין relationship מיט דיין יצר איז, און די רגע וואס ער ווערט די driver, ווערסטו זיין בהמה, דו ווערסט, דו זיצט, דו ביסט דער וואס צאלט פאר די געז, און ער פארט הונדערט מייל א שעה אראפ א cliff, דאס איז וואס געשעט. און מען דארף זיך אפ, און וועגן דעם איז עס critical, ס'איז בנפשינו הדבר. זאג איך, איך געהאט א שמועס מיט א אינגערמאן, זאג איך אים א שוין, איך געהאט א שמועס מיט א אינגערמאן, צוויי, צוויי דריי פיר וואכן צוריק, ס'איז געווען א בית מדרש, איינער געזעצן דארט אין זייט און געלערנט. מיט א אינגערמאן, און מ'האט גערעדט וועגן א פילטער, איך האב אים געזאגט וועלכע פילטער איך האב ארויפגעלייגט אויף אויף מיין אויף מיין אויף מיין קאמפיוטער, איך האב געטוישט מיין פילטער, איך האב געזאגט די אמת, ס'איז מיך געווען שווער אין אנהייב, אבער למעשה האב איך געפילט ווי ס'האט ממש געטוישט מיין לעבן, באמת ס'האט געטוישט מיין לעבן, completely. און איך האב אים געזאגט, איך האב געהאט א שמועס מיט די אינגערמאן וועגן דעם, און יענער זאגט מיך, דער וואס זיצט קעגן מיך איז א ביזנעסמאן, און ער זאגט מיך, אבער אבער די פילטער זיי slow ען יעדע זאך, מ'קען נישט קיין נארמאלע פילטער. זאגט ער מיך אויס. ביסט גערעכט, איז נישט די point. איך וויל איין נקודה דארף מען דא פארשטיין. די נקודה איז אזוי. דו, דו ביסט א מענטש מיט א ווייב און קינדער, האסט א גאנצע לעבן, האסט אסאך headaches, דו האסט only that much וואס דו קענסט invest ן פאר מלחמת היצר. יא? זייער גוט. ס'איז דא דא א combined, אויב דו גייסט combine ען, יא, אלע ריזיגע companies, יא, דו רעדסט Instagram, TikTok, YouTube, די אלע companies, איך רעד אפילו נישט פון די ערגערע זאכן, יא? נעמסט אלע די companies, וויפיל געלט זיי invest ן דיך צו addict ן צו זייער product? וויפיל געלט? וויפיל געלט? ממש די הונדערטער billions מסתם, יא? הונדערטער billions! וואס זיי, איז איך פרעג דיך, דו קליינע נאר, דו מיינסט, דו מיינסט דו קענסט מער פון הונדערט, וואלסטו געבעט, יא, עס איז דא א horse race, יא? איין horse race הייסט דיך, די אנדערע horse race איז א combination פון TikTok מיט Twitter מיט whatever עס איז, יא? אויף וועמענס, וועלכע, וועלכע זייט בעטסטו? יא? דו קענסט איין בהמה אין די וועלט וואס האט געבעט אויף זיך? ביסט משוגע? דו קענסט בעטן קעגן הונדערט טריליאן דאלער? יעצט דו זאלסט פארשטיין אזוי, די פאקט אז דו דארפסט א פילטער פאר דיין phone און פאר דיין קאמפיוטער, דו טוסט נישט טעג א טובה, דו טוסט נישט די רב א טובה, משוגע אין קאפ, ווער קען לעבן אזוי? ווי קענסטו זיך לאזן אז מען זאל נעמען advantage, ווי קענסטו זיך אריינלייגן אין א situation וואו דו לאזט דיך פאר די רחמנות פון די monsters? דו דארפסט עס האבן, דו דארפסט נאכלויפן א company, please develop עפעס, איך קען נישט survive ן, איך מוז האבן א phone פאר פרנסה, איך מוז האבן א קאמפיוטער פאר פרנסה, אבער איך קען נישט, איך ווי קען איך, ווען דו, נישט פשט, דו זאלסט, אויב דו ביסט א משהו self aware, פארשטייסטו אז ס'איז complete suicide, דו נעמסט דיין ווייב און קינדער מיט די אייבערשטער, דו לייגסט זיי אלע ארויף, און דו זאגסט bye bye, ס'איז נישט ווייל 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 איינער מיט א לאנגע בארד האט דיך אזוי געזאגט, ס'איז ווייל דו אליין זיץ דיך אוועק מיט דיין ChatGPT און פארשטיי אליין די statistics, פארשטיי די chances, פארשטיי וואס מען רעדט דא פון. און אויב מען רעדט, סאו ס'האט slow געמאכט דיין קאמפיוטער פון א מינוט, ס'איז וואפי דינג. לאמיר זאגן עס האט פינף גאנצע מינוט slower געמאכט. ס'איז נישט, מען רעדט בעצם פון milliseconds, יא, מען רעדט פון ממש milliseconds. אבער ס'איז דו טוסט נישט א טובה, פשט דו טוסט מיך א טובה לייגסט ארויף אויף עס מאכט נישט שטארק גיי איך שטעל ארויף, דו סטראשעסט מיך נאך אז היות ס'איז שטארק, משוגענער! צודרייטער! איך ווייס נישט וואס דיין שכל איז. דער כולל אינגערמאן וואס איז געזעצן דארט, ער האט געלערנט, ער איז געזעצן געקוקט אין די ספר, און די נעקסטע טאג איז ער צוגעקומען צו מיך, און און גארנישט, איך האב באקומען א גאנצע confession פון אים, ממש עס האט מיך געטוישט מיין לעבן, ממש whatever, פשוט, יא, ס'איז נישט, ס'איז נישט א זאך וואס איך, אונז אלע לערנען עס פון experience, אבער מ'דארף זיך אוועקשטעלן און פארשטיין וואס איז אונזערע relation מיט אונזער יצר, וואס, אונז האמיר א שותפות מיט אים, יא, אין חזל שטייט אז די יצר איז געבוירן פון די ערשטע טאג, יא, שטייט אין אבות דרבי נתן, די אנהייב אבות דרבי נתן, די יצר ווערט באשאפן מיט די מענטש, יא וואס מיינט דאס? אזוי ווי אונז האבן געשמועסט איז זייער פשוט וואס מיינט די יצר באשאפן מיט די מענטש, דאס איז די יצר, די יצר ווערט, די יצר איז די נפש הבהמית פון די מענטש, די אינסטינקט פון די מענטש, די קנאה תאווה וכבוד, די טוב מאוד בעצם וואס ווערט באשאפן מיט דעם מענטש. איז ווילאנג דו קענסט זיין די driver איז מורא'דיג, די אייבערשטער happy, און דאס איז נאך א זאך וואס מען דארף בעצם אויסרעדן, דאס איז נישט קיין necessary evil, אונז האמיר די די וועג וויאזוי אונז קוקן מיר אן די יצר כמעט ווי א Christian, איך ווייס נישט ווי ערגעץ אין Europe, אז די מען דארף צודריקן, יא די לעצטע וואכעדיגע פרשה, ליובאוויטשער רבי האט א ווארט, כי תראה חמור שונאך נופל, נישט די וואך, נישט לעצטע וואך, אין משפטים, די וואך שטייט אחיך, אין פרשת משפטים שטייט שונאך, יא אז כי תראה חמור שונאך, רובץ תחת משאו, חדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. איז ליובאוויטשער רבי זאגט, איך מיין זאגסט לפי די בעל שם טוב אדער ממש די בעל שם טוב אליינס ווארט, איך מיין ס'איז ליובאוויטשער רבי'ס ווארט, זאגט ער, א כי תראה חמור חמור שונאך, וואס ס'מיינט אז אויב דו העסט זעהן די חומריות ווי דיין שונא, right? כי תראה חמור, העסט זעהן די חומריות, שונאך, כאילו ער איז דיין שונא, און העסט אים זעהן ווי ער פאלט, העסט זעהן ווי ער פאלט אונטער. איז וחדלת מעזוב לו, דו מיינסט דו קענסט, ניין ניין ניין, הקום תקים עמו, דו דארפסט מיטארבעטן מיט דיין יצר, נישט דא אזא זאך, צודריק מיר נישט, פאסט מיר נישט, guilt מיר נישט, שעם מיך נישט, לאז מיך אפ מיט די גאנצע זאך, איך guilt free, איך האב הנאה פון עולם הזה, 100%, יעדער איינער, דאס איז א חוב ק, מען מוז מען מוז דאס אריינברענגען דאס, איך guilt free, איך האב הנאה פון אלע קנאה תאווה וכבוד המותרות, 100%, איך האב הנאה דערפון, איך האב א אפעטיט אין דעם, איך איך בין נישט ashamed פון דעם, איך בין happy, איך בין גוט. די אייבערשטער האט נישט פיינט מיין גוף, די אייבערשטער האט מיך נישט פיינט, איך בין גוט, איך מעג, איך מעג, איך מעג זיצן און עסן און הנאה האבן. די אייבערשטער איז נישט ברוגז ווען איך זיץ און איך פארקערט, ואכלת ושבעת וברכת את ה' אלקיך על דאס אייבערשטער נאך, דאנק די אייבערשטער נאכדעם, האסט געהאט א גוטע הנאה אין עולם הזה, דאנק די אייבערשטער באשעפער, שכוח, it was delicious. דאס איז מורא'דיג. און ווילאנג ווילאנג דאס satisfied די need פאר דעם וואס איז באשאפן געווארן, פאר ווילאנג דאס איז א motivator, איז עס קיום העולם טוב מאוד זה יצר הרע. That's it. דו מאך זיכער דו האלסט די steering wheel און דו האסט די brake. און דארפסט וויסן אז אויב נישט, אונז קיין איינער פון אונז האבן מיר נישט, 100% האבן מיר זיכער נישט, אבער יעדער איינער איז דו דארפסט פארשטיין ווי וויכטיג ס'איז. ארבעט נישט פאר דעם cigarette company. ארבעט נישט, צאל נישט יענער זאל דיך הרג'נען. זיי נישט א נאר. און פיין. און דאס דאס האבן מיר געזען היינט. און נאכדעם וועלן מיר זען וואס די trajectory דערפון איז. פיין, אונז האבן נאכנישט געענדיגט רעדן פון חטא, זעמיר ווייט דערפון, אבער ושלום, for now.